Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Oke, jadi di video kali ini beta mau berbagi, mau nge-share par tamang-tamang dong yang khususnya tuh yang hobi-hobi biking vlog, biking video-video vlog tuh, beta mau berbagi par tamang-tamang dong. Kemarin beta baru sempat bali mic, tapi beta seng sempat biking video unboxing. Jadi hari ini beta mau, apa, mau review akang, sekaligus mau rekomendasi par tamang-tamang dong yang hobi-hobi vlog atau hobi-hobi biking video di luar ruangan atau yang suka cover-cover lagu. Tapi yang baru mampir di channel itu jang lupa klik subscribe biar beta semangat berkarya, jang lupa tekan lonceng, jang lupa share par tamang-tamang dong pung tamang-tamang samua yang laeng supaya dong jua bisa tau. Oke, beta ambel akang pung. Nah, ini tamang-tamang bisa lia. Akang pung dos su seng tau di mana. Hilang ditelan bumi. Jadi ini ada akang pung mic, ada satu, dua, tiga, ada enam alat. Oke, di sini kalo tamang-tamang dong bali tu langsung dapa free tas. Ini dapa akang pung free kantong langsung, tulisan Boya di sini ada kelihatan tulisan Boya. Terus dapa akang pung bulu ketek nih, Boya. Ini mic Boya. Terus ini akang pung mic. Tamang-tamang bisa lia, akang paling kacil skali. Kalo tamang-tamang dong bawa par biking vlog tu paling bagus karna seng ribet, seng talalu basar, seng perlu tempat yang luas untuk bawa-bawa akang ini. Cuma ini bawa dalam sini sa, nanti taru akang di sini, tamang-tamang dong bisa bawa. Terus ada akang pung penyangga deng ada kabel sambungan. Tamang-tamang dong seng usah kuatir karna ini tu su ada sambungan par dari mic ka HP deng mic ka kamera. Kalo tamang-tamang dong seng ada HP, bisa pake kamera. Kalo tamang-tamang dong seng ada kamera, tamang-tamang dong bisa pake HP, ada akang pung kabel langsung. Kemarin beta bali di online shop di Lazada tu sekitar 200 lebih lah. Pokonya paling bagus, akang pung hasil tu paling jernih. Skarang ni beta rekam, beta cuma menggunakan mic bawaan dari HP, beta seng pake mic tambahan apa-apa. Nanti beta pasang di HP, baru tamang-tamang dong lia akang pung perbedaan bagemana. Kalo video skarang ni beta masih pake mic bawaan dari HP, balom pake mic tambahan apa-apa. Oke, katong rakit akang dolo. Ini akang pung cara pasang jua paling simpel, seng talalu ribet karna ini tamang-tamang tinggal pasang bagini. Terus, kalo tamang-tamang dong pake kamera, tamang-tamang dong pake kabel yang kaya bagini, kabel sambungan ini. Kalau yang pake HP tu pake sambungan ini. Beta rekam pake HP, jadi beta pake sambungan yang dari HP. Di sini jua, dia pung petunjuk sudah lengkap. Di sini ada gambar mikrofon. Tamang-tamang nanti colok ka sini. Ini langsung colok, ada akang pung lobang di blakang sini. Nanti tinggal colok yang tadi tulisan mikrofon tu. Terus di sini ada gambar HP. Nanti ini par tamang-tamang dong colok ka HP. Kalo ini tu tergantung tamang-tamang dong mo pake ka seng. Kalo skarang ini beta seng pake karna cuma biking video dalam ruangan, jadi seng perlu ini, karna ini tu dia pung fungsi tu par dia menyaring suara, meredam suara yang kalo biasa tamang-tamang dong biking vlog di luar tu, suara-suara motor tu dia bisa kasi apa, saring akang bagitu, seng terlalu bising. Oke, beta akang pasang, nanti tamang-tamang dong lia akang pung perbedaan. Oke, jadi skarang beta su pasang akang pung mic tadi, tamang-tamang dong bisa lia akang pung perbedaan suara. Kalo sebelum beta pake mic tadi tu beta pung suara kedengaran tapi seng talalu jelas. Skarang ni beta su pake mic, tamang-tamang dong bisa lia akang sendiri bagemana, bisa dengar akang pung hasil. Akang pung suara tu, katong pung suara ni lebih jelas kalo tamang-tamang dong biking vlog tu paling bagus. Mic ini kamareng tu beta pake par beta biking vlog di Namlea. Kamareng di Pante Ako deng Jikumarasa. Deng kamareng beta pi lai di aer terjun Waiura, tapi beta seng sempat biking vlog di aer terjun Waiura. Teman-teman dong kalo mo nonton video vlog di Namlea tu bisa cek di sini. Yang balom pi di Namlea tu rekomendasi sekalian lah, rekomendasi mic, tarus rekomendasi tampa wisata di Namlea. Par apa katong pi jao-jao kaluar Maluku, kalo katong di Maluku tu pung tampa wisata paleng banya. Jadi kalo tamang-tamang dong mau pi berwisata, itu pi di Maluku sa, Maluku pung tampa wisata paleng banya, surga-surga tersembunyi tu paleng banya. Tarus biking-biking vlog tu, mic kaya bagini tu paleng bagus karna seng talalu ribet bawa-bawa akang, tamang-tamang. Akang paleng kacil, pokonya simpel. Tarus dia pung tas jua ada. Ini, tamang-tamang dong bisa selesai pasang, selesai pakai, langsung tinggal pasang kas maso dalam sini. Paling simpel, tamang-tamang, seng perlu tempat yang basar par katong bawa-bawa akang. Ini jua nanti, skarang be seng pake, nanti kalo biking-biking vlog di pantai, di gunung, baru beta pake supaya dia apa, meredam suara-suara ribut-ribut itu. Ini jua nanti kalo tamang-tamang yang tadi beta bilang, tamang-tamang dong kalo pung kamera ada baru pake kaya bagini. Tamang-tamang dong cek sa di Lazada tu paleng banya, tulis saja mic Boya itu paleng banya. Itu 200 lebih kamareng kalo seng salah beta beli. Pokonya paleng bagus lah, beta merekomendasi kalo tamang-tamang yang hobi-hobi vlog tu, beta rekomendasi mic kaya bagini. Tarus yang hobi-hobi apa, cover lagu tu, beta rekomendasi lai mic kaya bagini karna akang pung suara sa paleng jernih. Kamareng beta cover lagu yang Aisyah itu. Tamang-tamang bisa lia di sini, itu tamang-tamang dong lia akang pung hasil itu beta cover pake mic ini, be seng pake mic apa, BM 800, mic-mic tambahan yang basar. Beta cuma pake mic Boya ini. Pokonya beta cuma, video ini beta cuma mau berbagi par tamang-tamang dong. Supaya tamang-tamang dong jua tau yang hobi-hobi vlog tu, supaya dong pung video vlog tu semakin bagus, dong pung suara tu semakin jelas. Oke, mungkin sekian dari beta. Kalo kom suka video ini, jang lupa klik like, jang lupa share ka kom tamang-tamang samua supaya dong jua tau. Jang lupa klik subscribe, karna subscribe itu gratis. Oke? Nantikan video prank. Di next video, beta akan bikin video prank. Salam saudara. Katong masih tetap saudara.